Okay o. Wa ya bu otọ, wa bẹghe vbene ẹghẹ khare. A ko yọ. My wife abi who? You dey line? Welcome, help me share am now. You no see say your babe don come out? Yeah, share am. Ehen. E get wetin I wan just talk about that Doris. Ẹmwẹ ne I khian tama, ne I ye do ya ta, ẹmwẹ ne I khian tama Doris. You know say you dey work just now, say you no fit carry my call. You dey work o, but you come out now, come dey say you no fit carry my call now, so you dey work, I dey disturb you. Get away. So, ẹmwẹ ne I khian tama Doris. I ma te ho ni guan yọ because I do ghẹ ẹmwẹ ne ọ ye vbe ọmwa ne ọ zuọ ne ọ mu ẹrerẹ ẹre gbe otọ. Ẹ Doris khin. I ma te ho ni dẹdẹ guan yọ. I do ghẹ ẹre. Eke ni ni, emwi ne ọ rhie imẹ orhiọn ni, iran ma ta, a wẹ te iran ta, mẹ ghẹ guan yọ because egbe mwẹ vbenian na, ọmwa ne ọ zuọ vbenian na, mẹ ho ni mẹ guẹ guan. Ọ zuọ. Odẹ ẹvbo ni na kha wẹ te Doris zuọ. E Doris na, iran ne iran vbe Eddie Murphy ọvbokhan gba mwẹ problem. Ighẹ I ma ho ni gbẹn ladian vberriọ ni because of their, I ma ho ni na do miẹn ọghe imẹ do expose iran ladian. So I don't know how far vbene iran vbe case iran ni ya ye hẹ. So, ovbi ọkhan ni, ovbi ọkhan nọ, emwi ne ọ ni ya khian okhuo ọba ghi nọ o, te ọ zuọ. Emwi ne ọ sẹ ne I na wẹ a guan yọ, because many people iran wa vbe zuọ vbe egbe vbene ọvbokhan ni wa vbe zuọ ni. Okay, uwu ọmwa ne ọ ghi ke ẹvbo, uwu a ke owa wa kpa, wa die ẹvbo ebo. Iran mu ẹbọ gbe ẹvbo owa ra? Abi ọ mwẹ emwi ọkpa ne ọ do obọ sunu da wẹ ẹvbo owa? Huh? I no just understand though. Some people just comot for house, iran wa die ẹvbo ebo, iran wa do a think bad, do a speaking true. Ẹrhu wa mu erere gbe otọ, abi iran rhie uwa erere fua vbe owa ne vbe a ke kpa ye uwa rre. You just cross a Mediterranean Sea, you no get sense. You don't know how to read and write. Ẹ ma vbe uwa, egbe uwa wa na miẹn o. A woman, emwi ne ọ si ẹre na wẹ te ọ mu erere gbe otọ. U kpa hin owa rre, u la Italy. U ghi si Italy, u na do a hanmwa. U ke do vbe kpa hin Italy rre. U ma rẹn vbene u hẹn ya sika duro ẹre ne u tobọ wẹ miẹn ebe wẹ. God forbid bad things, Osanobua mwẹ lahọ. Ah? Uwa na si disgrace give ye do hẹ. U ma sẹtin sika duro. Ku wẹ kẹko. Wẹ na vbe single lady sef, u sẹtin vbe sika duro, government ye vbe miẹn wẹ yi. De u ma na i gua guan, iran khian na deny duro wẹ. U gha gua guan sẹ iran ye vbe rhie ebe nuẹn. Ah? Ama ẹwu na vbe a hanmwa. Ọmwa ne ọ wa vbe hanmwa. That is another second advantage. Ne u vbe mwẹ, ne iran khian ya receive wẹ nọ, then u na do a gualọ igho, ne u khian, u na gbe igho mu yan uhunmwu, u na ya gualọ Eddie Murphy khian. Vbọsẹ ne khian na miẹn wẹ igho, ọ miẹn wẹ re. Ọ wa miẹn wẹ re. Eddie Murphy wa miẹn wẹ igho. Uwẹ ghi gualọ ne ọ khian gu Eddie Murphy khọn nuẹn wẹ, rhunmwuda ghe ọ miẹn wẹ igho, I don't know. I ma emwi ne uwẹ gualọ vbe uwẹ. So, I wa họn ẹmwẹ na ke do rria, I ma ho ni guan yọ because te u zuọ. And there are many people ne ọ wa vbe zuọ vbene uwẹ wa vbe ye na. Many, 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 many like that. Ne ọ wa zuọ vberriọ, ne ọ wa ke owa kpa rre do a zuọ vbe ẹvbo ebo. Ẹ a vbiẹ, iran i la ẹvbo ebo ne iran do a gualọ ọmwa ne ọ gbẹn story ne iran, ne iran khian ya present. Uwẹ ma emwi ne ọ mu ẹre kpa hin, wa vbene story wa bizẹ vbe Africa ni, wẹ ma ghi miẹn ọkpa ghi pick vbọ. Wẹ wa bizẹ vbe Nigeria, oku ne iran wa ru, ne u ma ghi miẹn ọkpa vbọ, ne u khian do rhie one or two things together, ne u tama arriọba vbe ẹvbo ebo wẹ ọ ya wẹ rre. Ah? Egbe uwa wa guọ mwẹ o, mẹ vbe mwẹ wa bẹghe emwa ni wa zuọ, egbe irẹn wa guọ mwẹ. Everything hia fẹfẹ, wẹ wa mu erere gbe otọ, wa mu erere gbe otọ vbe eke pastor ye, wa mu erere gbe otọ vbe eke ne wa na ya genika ye, wa mu erere gbe otọ everywhere. Ọmwa ne ọ ladian wẹ ne irẹn do ta ẹmwata mu uwa, wa ho ne uwa rrie. Wa ho ne uwa rrie. Ah? U ma sẹtin guan kẹkan. Just simple thing, u khian zẹ igho yi. Vbene uwẹ ghi na i gha hanmwa ne Osanobua ru ẹse ne u hanmwa. Iye mwẹ, u vbe sẹ, u wa sẹ Germany, u wa viọ obọ eva da dukhun, wa ghe mwẹ ghi rre o. Evbene, emwi hia fẹfẹ, usẹ hia ne ọ ghi wa rre Nigeria ne u mu yan uhunmwu. They will receive you. U na gua guan sẹ ebe ni, u zẹ ikọbọ yọ, Osanobua ọ wa rhie ẹre ye obọ. Ọ wa rhie ẹre ye obọ. Wa gha ghi zua nẹ, wa do a gualọ ne uwa khian mu ene egbe uwa jojo egbe. Ah, iran wẹ mu gu for gama chop. Ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ imẹ ta. I always eat the fat and leave the bone because I'm not a dog. Iye kita. Ọ sẹ ne I na rhie efun ne ọ rrọọ, ya rhie efun ne ọ rre ugboloko nẹ, ya rhie efun ne ọ rrọọ, mu ugboloko ne ọ rrọọ fua nẹ, ne a na vbe kita irọ ẹre. Vbọ sẹ egbe vberriọ ni rre? Wẹ wa la ẹvbo ebo, ma vbene uwa ya sika doro ẹ. Vbe story hia wa vuọn vbe Nigeria ni. Wa ma i miẹn ọkpa ta vbe wa rre Africa. Many things wa sunu vbe Africa. Ma i miẹn ọkpa vbe any country ne u ya rria duro. Ne European government miẹn uwẹ yi. U na vbe a hanmwa. U na de, u gu vbe biẹ, u na vbe a gualọ. U hanmwa, u na gualọ ne a mu igho na, ne ọ mu ebe, ne ọ do rhie ebe ye obọ. Ọ zuọ. Mẹ ma dede, emwi na ne ohu wa mu mwẹ yọ ke ẹdẹrriọ a dee. Iran wa te wẹ, wa sẹ, wa sẹ, since ọ zuọ, wa gie zuọ fo nẹ. A ru sẹ iran wa vbe ya rrie wẹ, ọ ya ye 500, abi ọ ya rinmwian stainless, wẹ ne stainless i gu irẹn ta ladian. Iran rhie five, abi stainless ọ wẹ ne ọ rhie 500. Na stainless wa vbe tohan ẹn o. Ọ gha vbene imẹ ye nọ, 7000 khian miẹn wẹ, vbe te bu mwẹ rre, I wẹ ne u gha rhie 7000 rre. I rhie 2000 gie ọvbokhan vbọ. Ẹdi, wẹ miẹn 2000, 5000, I vbe to ghe ma rẹn. Ghe igho ni rhie miẹn 7000 euro, miẹn 5000 ne imẹ ya suẹ, ne imẹ ya suẹ rre la ghogho. That the matter like that. I rhie 2000, I rhie ne Eddie Murphy. Ọ gha re imẹ nọ, because u zua, u wa zua. Wẹ gha ro vbe iye mẹ, u na gha ro vbe imẹ. Gọe, wẹ emwi ne iran ya gbuẹ. Ukpokpo, ẹ khian ya gbuẹ deba owẹ. Da zọn ọ si wẹ ghi iyeke, iye owẹ ni ya gba azẹn ni hin egbe rre. Ukpokpo ni ya guọguọ wẹ egbe for life. U gha miẹn mwẹ, u na họn wẹ I do lobọ na, do lobọ ne ọ kẹ fua. E nonsense ne zuọliti ni, I gbe hin ẹrerere. A gua, a yan ọmọ ne ọ ma ye dross. Vbe uwa la ẹvbo ebo ma sẹtin sika duro, emwi ọ hẹ, ọ wa rhu ọta tobọ ma sẹtin guan. U ma sẹtin guan, u na gualọ ne ọ khian do rhie ebe nuẹn, u na yi igho ya gualọ ne ọ rhie ebe nuẹn. Erriọ ihomwa wẹ ne uwa ya zua. Erriọ ihomwa wẹ. Erriọ nọkpa ya, wẹ na bẹghe ighẹ ọmwa zuọ, wẹ tobọ uwẹ ladian wu zuọ. Ne u rhie egbe wẹ ladian wu zuọ. U tobọ wẹ ladian wu zuọ. Ebọ ghi miẹn ne ọ ghi miẹn wẹ ẹgo ne u wu so. Eddie Murphy ne ọ rrọọ ni, wẹ gọe, ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ mẹ ta, ọkhọn ne uwa kha wẹ, wetin this one dey talk? Wẹ ọ na ta yi, ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ mẹ ta. Wẹ kherhe kherhe ọ ma rhie evbare. Vbene wa, vbene agreement is an agreement. Vbene u tama ẹn ghe, ini igho ne ọ khian rhie rre ni o. Ini igho ne uwa vbe gba ta, ọ miẹn ekherhe rhie nuẹn obọ. Ọ ma sẹtin ha ẹre fo, fine. Wa ne ọ ta wẹ, rhie ebe ne, rhie ebe wẹ ne nọkpọ nọkpa, erhie ebe ye ghẹnghẹnghẹn, erhie ebe wẹ nọkpa. Agreement is an agreement. Wa vbe gba ta nẹ wẹ ghe ini igho ne ọ khin, ọ ghi 1000 nọ, I ma rẹn vbene igho ne uwa vbe gba ta. Ọ ghi 1000 nọ, 500 nọ, 3000 nọ. Ọ ma miẹn igho ni rhie rre fo. So ọ na kua rrie rre, te u kue, ọ na kua rrie rre. De u ma na vbe kue, u tama ẹn wẹ, ẹ o, igho na I wa gualọ ẹre ukpa. Ọ mwẹ reason ne I na gualọ ẹre ukpa, ọ wa vbe gie ẹn. Wa gie ẹn, ọ na, de te ọ gha ya mọmọ o, ọ gha ya khian owa o, ọ ma concern wẹ, emwi ne ọ gualọ nọ, ọ fẹko rhie igho wẹ, ọ rhie nuẹn. Te uwẹ kue yọ, wa fẹko a miẹn ẹre kherhe kherhe, ọ na rhie ẹre guẹ kherhe kherhe. It's agreement between both of you. Ọ na, ọ wẹ na ẹko vbe a miẹn, vbe iran wẹ, obọ ne ọ yan igho, ẹ i igho sẹ gba. Since you agree, obọ wẹ ni igho ni, wẹ ẹko, ini igho ne ọ rhirhi ne wẹ ẹko vbe a gbẹn nọ. Okay, if along the line, ọ ghi zẹ rhie igho kherhe nuẹn, a do miẹn wẹ iran do a rhie igho nẹ, igho ọmọ iran do a rhie nẹ. So, do wẹ, ọ khẹke wa vbe tota vbe ta wẹ, okay, igho ọmọ na ghi vbe rhie nuẹn na, ẹ i gha collect igho na until igho wẹ ke gba. Ini igho ne ọ kẹ wa vbe calculate, ọ gha imẹ ne erha imẹ wẹ, because I cheat ọmwa mwa, I vbe ho ne ọmwa vbe cheat mwẹ. Ghe ini igho ne ọ kẹre, vbene a na, igho vbene a na kẹre, I ra collect igho ọmọ na yọ. Igho ọmọ na ne u rhie, ne u hin miẹn na, mẹ ra collect, ọ vbe gba ne sẹ ra nuẹn. Ọ gha agreement between both of you. Irẹn vbe rẹn wẹ yes, so so time irẹn gha ha safo. Maybe 3000 te kẹre o, ne uwẹ, ọ ghi kẹre vbọ ne uwẹ ghi rhie igho ọmọ yi. 3000 ni gha gba, vbe maybe ọfọ kevbe gbe wẹ a, my sister, ọtẹn mwẹ ne ọtẹn mwẹ, wẹ 3000 ọ kẹ dẹrriọ, okay. So, ghe ini igho ne ọ kẹ ne ọ gba. Iho ni ye vbe miẹn wẹ 1000 ye ba ẹre, ne I ya ziẹn egbe nuẹn. Ọ gha agreement between both of you. Irẹn na vbe ọmwa ne ọ khọ vbe rhie evbare ẹko ẹre, ọ vbe rẹn ye obọ ne u vbe ru ne ọ vbe wẹ okay, irẹn sẹ ra nuẹn, iran rhie that 1000 or extra one, ọ tobọ ẹre kha wẹ, irẹn ye ọnọna ya kpọnmwẹ uwẹ ẹse. Ehẹn, eva ehọẹn, wa eva, ọ wa mu uwa eva vberriọ ne uwa ẹko wa koko, wa vbe, wa koko, wa suma, wa wẹ, ọ wa fo vberriọ ni. Vbene uwa ghi wẹ na, wa na i silo egbe na, uwa ho ne uwa ghi silo emwa vbe. owẹ ladian, because e business na, egbe emwi mwẹ nian na, Eddie Murphy ọkpa rre uwẹ ẹre. Wa ni bun vbe ẹvbo ni, wa hia ẹfe wa rre uwẹ ẹre. Erhẹn na nian, emwa eso wa rrọọ ne wa hiẹn erhẹn wa ye ototọ ẹre na, ne ọ miẹn eke na ba o. Ne ọ wa rre ọkpẹn erhẹn na, ne ọ wa tie, Ozio, Ozio, avbe ẹghodin ne ọ rrọọ ne iran tin ye otin rre. Iran wẹ orhẹn na ne ọ khian ba na, ọ gha fo ne iran do ghe emwi ne ọ khian sunu vbọ. Avbe ẹghodin hia ẹfe hia tin rre nẹ, iran tin ya ye uhunmwu okperhan ne iran ghe emwi ne ọ sunu. Ni rre ọkpẹn erhẹn a tie Ozio ilẹgae. Emwi na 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 set, e Germany ọ khian fo, and uwa khian vbe do open avbe awa avbe ebo. Because kemwi kemwi ne uwa rhirhi la nẹ, erriọ uwa zagha ẹwa. Erriọ uwa zagha ẹwa. Uwa khian do open, uwa khian do rhan wẹ iran wẹ, erriọ iran na ye a, erriọ emwi na na ye a. Emwi na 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 burst. Ma mẹ ghe na, ne ẹtẹ ne ọ wa ẹko wa o, ọdẹ ne ọ gha burst kua. Ọvbokhan ni ọ ke zuọ, ọmwa ne egbe kan, ọ gha ọmwa ne egbe kan ne ọ ke dọrria, de ọ fan unu a nẹ. Ọ na fan unu, e bomb nọkhua ọ khian de ye Germany. E bomb nọkhua ọ khian de yọ. Ọ khian sẹ eguise ne ọ gbae. Ọ sẹ eguise ne ọ gbae vbe Germany ni, emwi na na, wa ma, vbene uwa fẹko wa ya quench emwa na, wa ma ko wa wẹ ne uwa wa quench ne emwi hia fẹko wa fo vberriọ. Ne ọ hiẹn erhẹn yọ, ne ọ ya ẹko a hiẹn erhẹn yọ, ototọ ẹre fuẹ, fuẹ, fuẹ. Ẹghẹ ne erhẹn ni a, e bomb a ya blast. Wa miẹn ẹdẹrriọ ne ọ tota ye owa ọghẹ ne ọ vbiẹ ọghẹ. Iran wẹ ne uwa hia do a ru test nẹ, wa gha mwẹ emwi ne ọ sunu. Rhunmwuda ne Hello. Hello. Ya tie wẹ, ya tie wẹ later. Ẹmwẹ ne I khian nọ wẹ, I ma ho ne ọ ladian vbe I rre live. I ma ho ne ọ ladian wa na, ọmwa ọkpa ni wa họn, I na wẹ ya nọ wẹ, ya tie wẹ later. Ma. Okay. So, wẹ vbene emwi na na wa sunu na, wa ma ho ne uwa fẹko ye obọ ya gu ẹre, ne uwa fẹko gu ẹre, ne uwa fẹko ta, wo, wo, wa ho ne ọ burst ladian. Ọ gha ọmwa ne egbe kan ne ọmwa ne rere egba nọ kẹdẹ dia, sulu uwa ya ẹfe ladian. Ọ gha ọmwa vbene imẹ ye nọ, iye mwẹ o, ne ọ vbiẹ wo owa, ọmọ na ma biẹ hia, silo hia ẹfe ladian nẹ. Ghẹ yan wẹ ghẹ ya sin, a ta mẹ ra, ẹ i mẹ khin, ọ na gha imẹ nọ, I know what I will do. So, irẹn wa zua, irẹn wa zua, irẹn wa zua, ke uwẹ ku iye wa dee do sẹ ẹvbo ebo, ọ si nena hia fẹfẹfẹ. Ohu wa mu mwẹ kẹdẹ rhia dee, because ọmwa ne ọ zua vberriọ, mẹ ho ne imẹ gu ẹre guan, I vbe si ẹse kẹgbe, because ọ zua. Iran wẹ ne uwa ya biẹ ọmọ zuọ, u biẹ ọmọ oyi. Oyi gha rra, ọ gha ya rra vbe ọmọ a die owa. Ọmọ zuọ ne ọ rrọọ, ọ rre emwi erha, ọ rre emwi iye, ọ mu a rrie ore. Doris ọre ọmọ zuọ, Eddie Murphy na gha ọmọ oyi, irẹn rra mu rre. Ne imẹ ya biẹ, imẹ wa le erhunmwu ne iran ya biẹ ọmọ zuọ, ne I wa biẹ ọmọ oyi, ọ wa ma sẹ. Ọ gha gbe nẹ ẹvbo, ọ gha silo ẹdẹ, I mudia, I mu ẹwẹ dadẹ. Oya viọ rre. Ne ọ rhirhi a dee, a dee, I gha silo, I gha si eke isi mwẹ, po, u die, u bu mwẹ die owa, u khian do gbe mwẹ ginna owa. I gha gbe, I guẹ silo emwi la owa, erriọ wa nọ. Ẹ ne imẹ mu ye owa ni. Osanobua gu ẹn biẹ ọmọ zuọ, ma biẹ vbe arria ne vbe biẹ vbe arria vbe. Ẹ ne imẹ mu ye owa ni, ne ọ do gha rhie ẹre ladian. Ya yo ẹre, ọmọ zuọ, Osanobua mwẹ la, ọ gu ẹn biẹ ọmọ zuọ. Ọmọ zuọ u khin, Doris. Ẹ u wa khin. Ọ u wa khin. A wa wua. Ẹghẹ ne a wa vbe na rre agbọn, ọ wẹ, u na gbe ovbi ẹre ko, ọmwa vbe gbe ovbi, a vbe gbe ovbi owa mwẹ vbe ko rre, a wa wua, a gbe ko rre, ẹ la owa ni. Ọ wa gbẹrre, a ghi a gbuẹ, ẹnẹ na wa gbuẹ. Ọ wẹ iye o, larre, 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 ọmwa ne ọ mu ẹko na nuẹn, wa mu ọmọ na bu, ọ wẹ yan biẹ ọmọ na, ọ wa gbe ovbi irẹn ko rre. A ma wẹ te ọ zuọ, wa khian na biẹ ọmọ zuọ. Wa na biẹ, what caused that? U la ẹvbo ebo ma sẹtin sika duro. Eso wẹ igho erriọ nene epa ni, ọ na do gbẹn story mẹ mwẹ. Emwa ni rẹn mwẹ wẹ yin de gbe testify, mẹ ọ gbe story ne emwa ni bun. Ọmwa khian gbe story ne mẹ khian gbẹn nọ ọmwa. Mẹ khian gbẹn nọ, I vbe miẹn wẹ go. A zuọ, a biẹ ọmọ zuọ, a biẹ ọmọ ne ọ ma ye pant. Ọ si egbe nonsense ni rre. U ma sẹtin gbe story. Eso rrọọ wa vbe ku egbe story nọ, emwi ne ọ vbe rre uwẹ ma rẹn. How can you expect somebody to write story? Wo khian gualọ wẹ ne ọmwa do gbe story nọ, wẹ emwi ne ọ gbẹn ye ebe ni, you cannot defend it. Ọ sẹ ne iran na miẹn uwa be. A do miẹn wẹ emwi ne uwẹ gbẹn ye ebe, iran tie nẹ wẹ emwi na na wọ sunu da wẹ. But a gha nọ wẹ ọta concerning emwi ne ọ rre ebe ne u ma ghi rẹn ya ta. Ọ gha wẹ gbẹn story na tobọ wẹ tota, u na gbẹn story wẹ, wa emwi ne u gbẹn ye ebe, you will know how to answer the questions. Uwa na wa la ẹvbo ebo hẹ, wa zua ẹre. Ah, ivbi Ẹdo eso vbọ. Wa wa la ẹvbo ebo, wa wa zua. Ọ wa ma mwẹ na sẹ egbe kia, evba ne uwa na mu first. Ọ gha wa sẹ egbe kia, a i tama uwa. Vbene wa ya suẹ sẹ otọ hẹ, wa khian, wa yan gha sa ẹkpo. Ekekekekeke, wa ta. Wa miẹn nọkpa ọnii, wa ma miẹn iye uwa ne ọ rrọọ nian sẹ egbe kia nẹ họn, ọ wa special, ọ wa ghẹ ko wa settle down, then iran khian do ne iye kia vbe uhe ma, ọ wa kakabọ settle down. Ọ gha gbele ebọ ọkpọkpa ye uwẹ. Don't distract me. Ọ wẹ ne iran ghẹ distract, don't distract me o. Speaking true and talking true. Mẹ ma vbe miẹn, ne imẹ ke khian vbe agbọn, ma ghi ivbi Ẹdo ye vberriọ dẹdẹmwẹdẹ. I never know. I ma ghi ivbi Ẹdo ye vberriọ dẹdẹmwẹdẹ. I do la odẹ na nẹ, ke do rẹn wa vbe miẹn ivbi Ẹdo rrọọ ne ye school. Ugbẹn sẹ ekhue wa mu mwẹ. Okhuo ọkpa tama mwẹ nẹ, ọ wẹ yi, ọ wẹ ovbi Ẹdo wẹ khin, I na wẹ ovbi Ẹdo, wẹ irẹn bẹghe irẹn wẹ ovbi Ẹdo khin. Ọ wẹ mudia, wẹ ọguọmwadia wẹ gha ye a? I na wẹ ọguọmwadia, I na wẹ o, obọ iye mwẹ na wan, I ma rre ọguọmwadia. Ẹ vbe ọ kan mwẹ, I na wẹ I ma ye ọguọ, I na wẹ iye mwẹ, obọ iye mwẹ na wan, iye mwẹ koko mwẹ. Ọ wẹ na wa ye school, ọ wẹ ivbi Ẹdo ni mẹ, ọ wẹ iran ye school, ọ wẹ iran gua gbẹn ne iran. Ọ wẹ te irẹn surprise, u gua gbẹn, u gua tie. I na wẹ okay, I na wẹ mẹ wa ye school o. I ye secondary school, I na wẹ secondary school wa vbe ye usẹ, I na vbe tama the reason I na vbe stop. Iye mwẹ ọkpa ma sẹtin. Ọ siẹ. Ẹghẹ ne I na ye school, ẹghẹ free education gha nọ. At least time, ẹ ya finish secondary school. Iye mwẹ na wẹ ne I step down nẹ, ọtẹn mwẹ vbe la ọna, ọdafẹn ma zẹ yọ, ẹ zighi ghe evbare, ọ ma wẹ te ọ zighi school. Ọdafẹn ma zẹ yọ. So I just stop that time. E Buhari ọ zẹ ghi mẹ stop, ọ sẹ I ma ye university. That is the reason why I na hate Buhari. If not, I te ye university, maybe I ghẹ gha ye vbene I ye na nian. You understand? Okhuo biẹ Ngozi Ewela, okhuo ni khin. Okhuo biẹ ọe na, okhuo vbene imẹ ye ẹre nọ. Ọ miẹn gbalaka ne erha vbe iye ne ọ miẹn gba, ne ọ miẹn nana, ọ na sẹ eke ne ọ ye ni. Imẹ kpa miẹn egbe gbalaka vberriọ ne imẹ sẹtin vbe climb to sẹ egbe ne ọ vbe ye ni. Ọ ma zẹ uhunmwu eva, ọ ma zẹ uhẹ, ma zẹ agbe eva, ọ ma vbe mwẹ uhunmwu agbe eva. Uhunmwu na vbene imẹ ye ni, ọ miẹn gbalaka, ọ miẹn gbalaka ne ọ kakabọ strong, ọ na hin. Ọ ya sẹ eke ne ọ ye ni. De te imẹ vbe miẹn, I ya te vbe sẹ, I ma miẹn. So I ma ye vbe regret, I still thank God, Osanobua ye vbe wu iyobọ mẹ ye sẹ eke ne I sẹ vbe ẹdẹ nẹ na. So that little knowledge ne imẹ mwẹ ne, mẹ ya sẹ eke ne imẹ sẹ, ọ ma gbe story mẹ. I ma vbe mu ẹko, vbe wẹ te ye mu ẹko la owa, maybe because I na I gha hanmwa, ọ si ẹre ne a na pity mẹ. I ma vbe ye gbe ọvbokhan vbe la ẹvbo ebo. Age mwẹ, my real age, ẹ i gbẹn ye ebe. Ẹ i gbẹn ye ebe. So I wa vbe declare na declare vbe mwẹ. So mẹ ma bẹghe ne reason wa ne emwa eso na zuọ. Wa la wowo, wa ghẹ ghi zuọ, wa ghẹ ghi zuọ, wa la wowo. So, gẹsi so, gẹsi wa kakabọ nọ, ekpia eso vbe rrọọ ne ọ vbe zuọ, wa la wowo, wa ghẹ ghi zuọ, mẹ ghi rinmwian uwa. Wa la wowo, wa si disgrace rre. Ọ gha sunu nẹ, wa do a mu ne ọmwa. Mẹ ma mẹ bẹghe emwi ọkpa ne I ya blame Eddie Murphy vbe ọnọna, because iran wẹ mugu fall, grandma chop. Eke mẹ na blame ẹre, ẹghẹ wa continue wa righo, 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 righo ni. You understand? Agreement is agreement. Igho ni a ẹko so, ọmwa ru emwi wẹ na ya kpọnmwẹ wẹ, ọ ma sẹ na do a ya ta wẹ ọmwa miẹn ọmwa ni, ọmwa dan nọ, ọmwa dan nọ. U na ru ẹse ne ọmwa, Osanobua na gele rẹn wẹ ekhọe wẹ ya fẹfẹ ya ru ẹse ne ọmwa. Ọ khẹ ne ọmwa ne uwẹ ru ẹre na gbe uwẹ yọ, Osanobua ne ọ ye uwa vbọ ẹre. Osanobua ne ọ khian rhie afiangbe nuẹn. Eke ne uwẹ ma na expect, emwi ne uwẹ ma sẹtin ru ne egbe uwẹ, Osanobua vbe rhie ọmwa vbene ọ hia vbe wẹ ne uwẹ. This is what you people don't know. A wa miẹn igho vbe na, na wa rhie igho na, na wa rhie ẹfo vbe na, ẹ wa miẹn igho vbe na, wa rhie vbe na, a wa rhie, no, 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 no. Ẹse kẹse kẹse ne ọmwa rhirhi ru vbe ẹdẹ nẹ na, ọ rre odaro, ọ ya khẹ, ọ ya mudia khẹ wẹ. U gha vbe ru emwi dan, emwi dan ni vbe ya mudia ye odaro, ọ vbe ya mudia khẹ ọmwa ni. So, u ma ru ghẹ, vbene u fẹko igho wẹ wa gba ne uwa fẹko wa hẹ wẹrre. Ọ khẹ ne ọ kẹlẹ igho ni ye obọ, do ma like vbene ọ ya kẹlẹ igho ni rre. U tama ẹre igho ne ọ wa kẹlẹ ye ọmwa obọ, I wa hu wan, irẹn wu mwẹ go kẹdẹ rhie adọtẹn mwẹ. Vbene ọ ghi ye na, I still need 1000 more. Agreement gha agreement uwa vbọ, ọ wẹ okay. Ọ wẹ irẹn vbe rhu ne ọ vbe hẹ wẹrre, ọnii ọ khian zẹ uwu rhie evba, ọnii ọ khian zẹ usẹtin koko ọmọ, ọnii ọ khian zẹ usẹtin wẹ emwi ne uwa ru. U mu uwu ẹre ye obọ Osanobua. Uwa wẹ emwi uwẹ ye obọ Osanobua, ya wẹ ya wẹ Osanobua, Osanobua bẹghe wẹ te u gele help ẹre. Ọ ghe wẹ ne uwẹ do kha wẹ rhunmwuda ne ọ na ghi zuọ ni nian, ne uwa ye opportunity ni wa lu ẹre, ne uwa hiẹnhiẹn sẹ ugboloko. It's not fair, my brother. Egbe evba ni ẹdẹdẹ ma. You understand? Ọ ghe ni do a, mẹ sẹtin le khu do a ghọ okhiẹ. I just say the truth, the truth of the matter. Egẹ ni ọ zuọ. A wẹ te ọ ma zuọ, ọ gha tobọ ya sika duro kẹkẹ kuẹ ni, iran rhie ebe nẹ. Iran gha rhie ebe nẹ, ẹghẹ irẹn ghẹ ghe oseke ne owa vbe ẹghẹ rẹn gbe. You understand? Ne zuọ ne ọ gha zuọ, ne ọ zuọ ke owa rre ni, ọ do sẹ, si ẹre ne ọ na do seke ne ọ ya zuọ. And zuọ ni ọ ye ye ni, ọ na ye vbe ya gualọ ọmwa nọ, nọ khian do vbe do guẹ guan. Okay, u rre Facebook, u mwẹ Facebook, vbene u zuọ sẹ, u mwẹ Facebook, do mwẹ Facebook, you just enter your live video by yourself and explain. Explain yourself to the whole world. What is the need of going and meet another person? La wo wo do gu mwẹ guan, la wo wo do gu mwẹ ta ẹmwẹ na. Avbe uwa ne ọ ya kha wọn, wa ya rhie 50 euro ya nian, la wo ọmwẹmwẹ ọkpa ne uwa gu mwẹ ta, ọmwẹmwẹ ọkpa ne uwa zuọ. Vbene u na mwẹ Facebook, ẹ Facebook wẹ ya ghe ọmwa ni, ne uwẹ na ghe ọmwa ni guan ni. Why can't you, a life rre Facebook wẹ? U sẹtin on nẹ ne u ta ẹmwẹ ne uwa ta lọ vba ne u kpa vba rre. U na ta, orhuọn ọkpa gha họn nọ, ne ọ họn itama ne ọ ma họn ẹre nọ. That is why mẹ gu kha wẹ, I ma na miẹn 1000 viewers nẹ, I ma miẹn millions viewers nẹ, I ma na miẹn 50 viewers nẹ guan. I just say, ba ọghe orhuọn ọkpa rrọọ, I ta ẹmwẹ ne I khian ta, I ma rre orhuọn ọkpa rre. If you like, you watch me. If you no like, you no watch me. I no send o. I ma rre send because ẹ ti ya gualọ igho, igho a vbe la rre vbe rrie. But it's not under must, wẹ I ma na miẹn viewers nẹ, I ma na miẹn plenty, plenty million viewers nẹ, I ru emwi ne I khian ru. Ọghe orhuọn ọkpa mudia vbe emwa na, Osanobua deba uwa, I wa vbe ta ẹmwẹ ne iran ta kpa. Ne ọ họn tama ne ọ ma họn, ẹre nọ. Ẹre nọ. What is the reason ọkpa ne u khian na ya rhie igho ne ọmwa wẹ ne ọ vbe orhuọn ọkpa do guẹ tẹ a problem wẹ ladian vbe live video, Facebook live video? The reason, vbene u na mwẹ Facebook, ọ wẹ Facebook ọ wẹ uwẹ nẹ, uwẹ on wẹ ya watch ọmwa ni. The reason wẹ ghi zuọ, the reason u khian na rhie igho wẹ ladian ya rhie ne ọmwa. Ọnii ọta ne imẹ nọ wa, the reason ọkpa nọ ni ghi khin, u khian na rhie igho wẹ ladian ya rhie ne one live video presenter. Wẹ la wo wo gu mwẹ do ta ẹmwẹ na, ọmwa na offend mwẹ, ọmwa na cheat mwẹ, eghe emwi ọkpa ne ọ ru mwẹ. The reason u khian gu rhie igho wẹ ladian ya rhie nẹ. Why can't you use your own data? Si wẹ ọmwa pay ẹre nuẹn, you have your own. Why can't you use your own live video, a live reva, and you just press it, you continue? Yeah. SLS, ọ vbe tohan wẹ sha, ọ na wẹ ne u rhie 500 rre, ọ gha mẹ nọ 7000 nọ, I rhie 2000, I vbe rhie ẹre lẹre, imẹ vbe ladian o, ẹmwẹ ghi, I vbe rhie ẹre lẹre ne I wẹ gu mwẹ zẹgiẹ rhie igho na o, I wa vbe ladian ghe o, 7000 miẹn, 5000 wa rre my workmanship, yes. 5000 for my workmanship, ne I ya lele ẹre do rinmwian, 2000 khian rhie nuẹn. Erriọ wa nọ, Eddie Murphy gbe, Eddie Murphy wẹ, irẹn kue o, igho ne uwẹ rhie vbe ọkpọlọ gbe, a ne uwẹ ka ẹre kẹdẹ rhia de vbo. Ọ gha wẹ irẹn ghi kue, e case ni mẹ ghi dọe, I de case ni. Ẹ ghi wa vbe Doris, ọ do a ima vbe wẹ that time. I wa de case ni. So, vbe iran tie ẹghẹ, Stainless, irẹn tohan, ọ na demand vbe 500. Mẹ I demand 500, 7000, I collect 5000, I rhie 2000 wẹ miẹn, ọ kpẹ ne uwẹ ghi vbe wẹ. A gha wa vbe sẹ, ọ gha rrie ọba wẹ ghe, I rhie 5000. I'm ready to say yes o, I rhie vbe ọ wẹ ne I do suẹn irẹn na. Home lawyer ẹ i khin. Ya, ọ mu khian rhie lawyer vbe owa, u rhie igho ne, igho ne lawyer fian wẹ u khian gha sa. So I'm ready, a wẹ e court a mu mwẹ rrie, I wa jo, I wa lele ẹse evba ni, I wa lele ye ẹse evba. Gia khian, yes o, yes, igho ni gele miẹn ni khin. Mẹ ọ ma miẹn, I ma miẹn ruẹ igho ye ebe. Uwẹ ni su uwẹ sẹ eke ne ọ khin na su uwẹ a khian. Ẹghẹ ne uwẹ ya rrie igho ne ima wẹ I gha rre evba wẹ ẹ o. Ọ gha mu oghe ba mwẹ, I ya ẹbọ fian, I ya ẹbọ ya fian mwẹ wa. Ya wẹ na wọn ẹku nuẹn to sẹ wẹ, ọ to sẹ wẹ, vbe ọ na mu oghe ba mẹ, mẹ vbe to oghe. Ẹmwata imẹ ya gu ọmwa vẹn. Ọmwa ya khian lele ọmwa vẹn, I ye ẹmwata. Ẹmwata ni imẹ ya gu ọmwa vẹn, ọ mu oghe ba mwẹ, I ya ẹbọ fian. So, ọ ma khẹke ne uwa gha zuọ, wa la wowo. Ezuọ ni, ne emwa ni bun wa zuọ, wa sọnnọ mwẹ. Ne iran ke ta ẹmwẹ na kẹdẹ rria dee, iran wa te abeg. Ọni zuọ, ọni ọmwa, de uwa deba ehe, erriọ, de nọ, Eddie Murphy, ọmwa ya, iya. Mugu fall, guy man chop. Ọ fall ẹre, mugu fall, ọ na chop. Ah, Osanobua mwẹ da, Osanobua gun ibiọmọ zuọ o, ibiọmọ ye ọma sẹ ọmọ zuọ o. Ọ wa rra, ọ wa rra, ọ wa mu ẹkpigho, ọ wa mu de emwi ne ọ wa mu de, ọ wa gbe ebo miẹn okọ, ọ wa mu ẹdẹ ne okọ ni wa de khuekhuekhue. Ẹzẹ gelegele ne ọ ma kie na, iran wẹ okọ ma khian, iyudu ya, I wa, iyudu ya ke okọ ni la owa. Udu, I wa ya udu, I wa ya kọ ẹzẹ gelegele ni, ọ Iran wa mu ẹse Eko, Eko wa tie iran wa, iran wa ru smẹsmẹ, igho ya khian ru gelegele straight. Ọ wa sẹ gelegele ne, ọ ma khian, iran ma open seaport, iye udu ya, iran wo kọ ma khian, iye udu ya guae, iye udu ya guae. Ya guae viọ emwi hẹ, viọ hẹ la owa. Ọ ma sẹ ya biẹ ọmọ zuọ, ọmọ zuọ ni do viọ emwi vbe owa, ọ ya viọ, ọ viọ a rrie. Doris ọmọ zuọ nọ, ọ na mu igho ne ọ vbe khuan, ọ na mu ne Eddie Murphy. Eddie Murphy a sẹ thief oyi ne ọ ma, ọ na rẹn na ẹko a collect ẹre, ọ na ẹko a collect ẹre, ọ na ẹko a collect ẹre, uwa khian do guẹ gui, I guẹ gui o. Mẹ ma guẹ gui o, do uwa na guẹ Eddie Murphy gui, mẹ ma guẹ gui o, Eddie Murphy ma rrie abe vbọ nọ na, a wo sẹ eke ne ọ yọ na dẹ. So, I ma guẹ gui, iran wẹ stainless wẹ 500, stainless ọ ghi uwẹ vbe cheap gbe, home lawyer ghi uwẹ very cheap, ọ ghi mẹ ma cheap o. Ẹhẹn, igho ne iran wa rrie, wa rrie ẹre ladian, my sister. Ọ wẹ erriọ wa nọ, iran rhie owẹ rrie court, I wa vbe mu egbe. Ah, mẹ ne ovbi ekhọe suẹ khian, I wa lele ẹre o, wẹ nọ. A sẹ evba ni, yes o, I wa vbe ta, I vbe to ghe yọ. Ohan vbe mu mwẹ, I vbe ta ẹmwẹ ọkpa igbava, I vbe bẹ mwẹ kevbe ta ẹmwẹ ne iran ta, I vbe ye owa rre nẹ wẹ I ke do ta ẹmwẹ ne iran ta, I wa ta, I wa kalẹ hia, I kalẹ. Oko ni wẹ te irẹn kalẹ kua, mẹ kalẹ kua, I wa, imẹ kalẹ yọ, I wa kọ, ya kalẹ, kalẹ yọ, I si ẹkoko ya, na kalẹ ọkpa ni mwẹ, ẹmwẹ sa nọ yi. Imẹ, I wa kalẹ hia yọ, I wa kalẹ, kalẹ, I wa kalẹ yọ, kalẹ, kalẹ ye si ehia koko, ọ do khurhu, cause ọ ma bun ẹn khurhu. Wa la wowo mẹ ye Osanobua, wa ghẹ ghi gha zuọ ne ọ khian sika duro tobọ wẹ, wẹ story ne ọ sunu nian. U tobọ wẹ ta, because iran nọ wẹ, iran nọ wẹ ọtọ ọkpa gberra ẹgbẹgbe. Ne iran nọ wẹ last 2 years, iran dẹgbe, with your sister, they, ọ gha re five question iran nọ wẹ last 2 years. Iran khian do nọ wẹ vbe ye na, they will now bring times three, ọ gha re 15 questions. Iran dẹ, and five question iran ka nọ wẹ ni, iran vbe gbẹn ye otọ, iran dẹgbe do viọ another 10 ba ẹre. Erriọ iran ya wẹ. Iran dẹgbe do viọ another 10, iran dẹgbe do viọ ba ẹre. Iran dẹgbe do nọ wẹ ọta, ne iran ka nọ iran kevbe ni suẹn. Ẹ kha wẹ te iran mianmian, iran ma mianmian. Iran ma mianmian hiehie. Wa na wa sẹ wẹ ebo ẹwẹ wa do a zuọ. Particular wa guess egbe kia wa na wa mu first. Iran wa ta ẹmwẹ kia ne uwa gha gie. Ehọn ni gha sweet, ehọn ni gha de vbe unu iran, vbe unu iran, unu iran e guess ivbi Ẹdo iran, iran ke ehọn ni yi. Ehọn ni eso ne ọ rrọọ avbe ibiẹka ne ọ ye egbe ta enọwanrẹn, wa họn iran tie daddy, iran ma tie erha iran daddy o. Daddy, daddy don come, daddy wa khian, wa khuẹn daddy. Avbe set ni gha tie honey, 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 e police ọre settle e case iran vbe ẹdẹ ọkpa, mẹ ghi ghi iran rre junction, iran sẹ egbe, sẹ egbe rre police mudia. Iran ghi complain ma iran, erha uwa wa sẹ wẹ ke honey na wa sẹ. Na wa o, na wa fọ na o, na iran wẹ na wa fọ wire road. Ẹki honey ne uwa de wo, wa de sẹ ukpo uwa na ya wẹ settlement. Evba ni iran na ya separate. Ọ họn honey, honey. Wa wẹ ne iran gbẹn honey ni ye otọ, you cannot spell honey. Oko ni na wẹ LOVO, love. Abi ẹrriọ ya sẹ ta. Erriọ ni ya spell love ọghẹ, because ọ ma rẹn. Ọ ma rẹn. LVO, LVO, love. Erriọ ni ya spell ọghẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọ da mwẹ gbe, Oshodi wẹ irẹn ma bi loi. Wa ni ya de, wa ni kha wẹ Eddie Murphy wẹ emwi dan o, erriọ wẹ emwi ne ọ ru ọma wẹ sẹ. Wa ma bẹghe ẹghẹ te ọ zua. Wa tama ẹghẹ ọ zua, but uwa ma na tama egẹ na wẹ te ọ zua. Ọmwa vbe dẹgbe, ọ vbe dẹgbe vbe do wẹ the same thing. Ọ vbe dẹgbe vbe de, ne ọ vbe dẹgbe vbe do wẹ. The best thing, wẹ wa tama ẹghẹ ọ zua, eke ne ọ na wa zua ni, wẹ wa vbe tama ẹghẹ ghe odẹ ne u la zua, u ya hoho ua vbọ, wẹ wa vbe tama, so that another person iran wẹ a họn ẹmwẹ huan, ọ bọ owa ye ọkpio. Another person na ghi ghe vbene a ya guọ na gui, ọnii ghẹ khian dẹgbe vbe, ọ wẹ oyẹn wẹ egbe vbene na, let me just go direct. Ọ wa go direct, ọ wa ya sika duro ọghẹ tobọ ẹre. Ẹ ghi rhie igho ne ọmwa rhọkpa rhọkpa, ebe ni, ebe ni a wa, ẹghẹ ne ebe wa ya ladian ne ọ wa rrie, ọ wa fu egbe rre khuẹrhẹ. Ọ wa fu egbe rre. I just tire for una o. Osanobua, I ma zuọ odẹ o, I vbe a gua, a gua, na rhia ne usi ma zuọ, a rhia na I vbe zuọ, a rhia ne odẹ a wa gua, ẹmwẹ egbọn ta unu. Ọ si egbe vbe ọkọ that, ayan mọ ne ọ ma ye dross. Dear people, emwi ne I wa ẹko ta ẹsẹ, I ma rhie evbare nẹ ko vuọn mwẹ, ko gha kakabọ vuọn mwẹ na, abi iye ọmọ wẹ sabi, wẹ dey read book. Ọ mwẹ story ọkpa ne I khian do ta ladian concerning Awosa. Ọ mwẹ ovbi igbọn ọkpa, ovbi igbọn ne ọ ma rhu ọkpa nọ, ne ọ fi unu yo fi unu rre wẹ ghe emwi ne ivbi Ẹdo ru, erriọ nọkpa nọkpa. So I will come out and tell the story of Awosa ni, vbene Awosa do ya come into existence. Awosa ni, ẹ i re church ne maybe ne avbe missionaries i mu rre, ẹ i re church Portuguese. Awosa ni, Awosa ni, ọ right from the origin of Benin, Awosa ni ke a rrọọ. So I know the story. A story soro ne iran tama mwẹ, so I will still go into details. I gha ghi rhie ebe ni ne ẹko na ivun mwẹ nẹ, a ladian ni do tama ivbi ẹvbo mwẹ. Ya ye do ta, ya vbe ye ebo ta, rhunmwuda avbe ivbi igbọn ne ọ ma rhuẹ ni. So I ma khẹ ọmọ emwi ne uwa ma rẹn, what you don't know, don't talk about it. You never know the story of that Awosa. Awosa is not a Portuguese church. Ẹ i re church avbe fada. A church ni rre Ẹdo nẹ before the Portuguese come to Benin Kingdom. A church, wa wẹ Awosa ni ghe church kẹkan nua. Ẹ i re church kẹkan. Ẹ i re church kẹkan. Okuta. Ẹ i re wẹ ọkọ odukhun dee, ọ na do dee rre, ọ na do dee ye otọ vbe evba ni. Iran wẹ okuta ni, iran na tie okuta ni ghi dee ye evba ni, so ọ na mwẹ something, ọ na gha blink. Iran ghe wẹ, okuta na odukhun ke wa dee wa ke iso wa dee rre. So ivbi Ẹdo, Idu, that time they were calling them Idu. Iran hia na dee, iran na do a ighe Awosa ni. That time, iran hia na do a le erhunmwu vbe evba ni. Erhunmwu ke erhunmwu ne iran rhirhi na vbe evba ni that time, Osanobua ọ na gha họn. So they pray through that place to God. That was that time, during the time of Idu. So ọ na gha mwẹ ohọn ẹn that time. Ọ ye vbe de te iran appoint, I ma ho ni te, I want to, I had to go to the story. A wẹ te iye mwẹ rre agbọn, my mother could have tell me the story because she knows about it very well. Ekherhe ne imẹ họn vbọ before ọ ke wu, I ya do ta, then I will still go to history book. Ni tie ẹre. Maybe that one will be my next topic. So iran, that time, ọmwa ni nọ gha the priest, ohẹn ọghe Awosa that time, iran appoint, whether the senior person ọ gha ohẹn abi te iran appoint, I don't know of what I want to go to detail and know vbene iran ya appoint the priest that time. Ne ọ gha gba, ne ọ gha wẹ ohẹn. So ivbi Ẹdo, maybe amẹ ma rrọọ vbe Ẹdo that time, Idu, Ẹdo, Idu that time. Iran ye evba ni through that priest, ohẹn ni, iran ya le erhunmwu vbe evba ni, ye okuta ni ne ọ de ku so rre ni, iran le erhunmwu yọ, amẹ vbe rrọọ. Emwi hia, maybe this pandemic, egbe vbene emianmwẹ na vuọn hia na, they go there and pray. Kemwikemwi ne amẹ ọre iran vbe sa ne iran, iran vbe ya khuẹ. Evba ni iran na go Osanobua that time. So emwi ẹghẹ ne the British ya rre, ne iran ya do dolo emwi viọ, iran ya wu okuta ni, okuta ne ọ de ke iso rre ni, iran ya mu okuta ni. So during the time of our Ọba Esigie, I think so, iran do ya bẹ this Holy Church of Awosa. Iran do a tie Holy Church of Awosa, Cathedral Church of Awosa. That was the time iran do ya bọ evba ni. Because iran ma ho ne emwi na ni nọ ka sunu that time. Iran na do bọe. Ivbi Ẹdo, iran rẹn Osa nẹ before the Portuguese come. We know God before the Portuguese come. We know the way we serve God. Church Awosa ni mẹ ka ya ẹghẹ ne iye mwẹ nọkhua na rre agbọn, mẹ gha lele ẹre vbe ẹghẹ ni. That's the olden days time. Iran ru orhu vbe church ni that time. Ẹ vbene uwa wẹ, ẹ vbe uwa wẹ, avbe ọse ne erha ima na do ya yan khian do appoint emwi ye evba. Church ni, ọghẹ nọ. Emwi nọ, esuẹn property ẹre nọ inherit vbe Edo Kingdom, Benin Kingdom ẹre nọ. So he has the right to appoint anybody, he have the right to, ọ mwẹ right vbe church ni. So, edu uwa ma rẹn. Because wa ni ivbi Ẹdo eso, wa gbe egbe uwa ya mu ne eghọn. Igbọn ne ọ ma rhuẹ ni ne ọ ru unu yama yama vbe ekpọnmọ ni. Do a kha wẹ, I ma ho ni tie ẹbọ nuẹn. So, ẹdẹ ne iran rre do tell the story, let me have time. I ka bọ rhie ebe ni, ẹko gha ivun mwẹ ne iran dee do tae. I know some of the story. The reason why iran wẹ ẹghẹ ni ohọẹn, I can still remember. Iran wẹ ohọẹn, ọ gha mwẹ one certain time, amẹ ma ghi rrọọ vbe Ẹdo, so ohanmwẹ gha rrọọ. Iran na do tama the priest that time wẹ, ivbi Ẹdo na do a complain wẹ, he o, ghe emwi ne ọ sunu o, emwi na na sunu, ọkpa sunu, nọkpa sunu. Wa vbe ne avbe erha uwa vbe iye uwa do ghe vbe nọ. Wẹ ghe emwi ne ọ sunu, iran na do complain ma ohẹn ni. Iran complain ma ohẹn, ohẹn na wẹ irẹn khian rhie ẹrinmwi. Ne iran ya tama Osanobua wẹ ghe o, because they make many sacrifices, Osanobua ma ghi rrie. Irẹn khian buẹ, irẹn khian rrie ẹrinmwi. Ne iran ya tama Osanobua wẹ ghe complain, ivbi Ẹdo complain, ivbi Idu complain. Okpia ni ya kpa, na tobọ ye owẹ khian rrie ẹrinmwi. Okpia ni ghi sẹ ẹrinmwi ni, ọ ma i dẹgbe ghi rre, ọ sẹ a miẹn osẹe ne ọ ye ẹrinmwi. Ọ ma ghi sẹtin gha dee, because a miẹn osẹe ne ọ ye ẹrinmwi. From there, a ma ghi gha miẹn ohọnrẹn that time, before the Portuguese came, ẹghẹ ni the British na do rre, iran na do mu okuta ni do kpa. It was during the time of Ọba erha ima ghẹ Esigie, iran na do bẹ Awosa ni, the Holy Cathedral Church ne iran ghi mu, ẹghẹ ne iran na do bọ that place. So na miẹn eke na ye vbe a gẹ, na ye vbe a gẹ Osanobua vbe evba ni, iran na gha tie Awosa. Okuta ọke odukhunmwu de ye otọ Ẹdo. Ne iran gha, ne iran wẹ, ọ na mwa o, na, the something na shine or spark. So all the Idu people gather there, evba ne iran na ya gẹ Osanobua, ya worship that time. We don't have any other gods that time, we serve God. Because any prayer ne iran rhirhi ru vbe evba ni vbe ẹghẹ ne ọ sẹ, iran dey talk through that, iran, erhunmwu ke erhunmwu ne iran rhirhi nọ gualọ ọmọ o, na sẹ evba na le erhunmwu Osanobua, ọ miẹn ọmọ, ne egbe ma rran gha sẹ evba that time, egbe i rran rẹn, everything ne iran gha ru vbe ẹghẹ ne ọ gha sẹ. So, ẹne orhuọn ọkpa do kha wẹ this and that, wa I gualọ egbe, emwi ne u ma rẹn, uwa hẹ wẹrẹ vbọ, u ma rẹn, wa tobọ uwa, wa gbe egbe uwa mu gie eghọn, eghọn do gha gu uwa, ọ do gha, that girl, ya tama, I ma ho ni tie ẹbọ nuẹn. Akhuarhu ne uwẹ ne ọ ye viọ ọkpọ ni, ne ọ ye vbe extra kpọnmọ ni, egilẹ na va ye eva ni. Just take your time wherever you are. I don't even know your name. Take time. What you don't know, don't talk about it. If anybody bring anything concerning Benin Kingdom to you, when you don't know anything concerning Benin Kingdom, so don't say anything about it. You don't know anything concerning Awosa, so don't say anything about it. You are warned. Wherever you are, you are warned. Ẹdẹgbe try, wa ẹdẹgbe try nonsense ni. So, erriọ wa sẹ. Till next time, when I'm ready, I will come back. Okay, wa ya bye bye o. Owu uwa gha ma, ọdọ owu uwa gha ma. Ẹrriẹ gha ma, ọ gha ma o. Osanobua ne ọ gie otọ Ẹdo gha ma nọ. Enikaro hia gu ima rrọọ, Osanobua gu ima rrọọ. Enikaro ne iran ga vbe Europe mwa o, enikaro ghẹ do mẹ ga. Eni uwa ga vbe Europe mwa na, ọ ma nian, wa khian ẹdẹ hia, wa vbe khian ẹdẹ ọkpa.